الصالحات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات وبفضله تتنزل الرحمات والبركات أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر رب تمم بالخير سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أما بعد. Yang saya hormati Imam Syekh Masjid Imam Syafi'i, Ketua Mu'adz Wilayah Biren dan seluruh jajarannya, para muhibbin dan seluruh ulun syekh rentuan yang tak hadir, yang ana mungkin sebut nama satu persatu, mudah-mudahan dalam rahmat dan ridha Allah Subhanahu wa taala, amin. Pada malam yang berbahagia ini kita melanjutkan kajian kitab Ayyuhal Walad. Pada malam ini tentang masalah, yaitu masalah menjadikan ruh agar selalu bersinar, yaitu dengan menjadikan cita-cita yang mulia daripada getanyo dalam kehidupan, yaitu untuk membekali diri sebelum kita kembali ke akhirat. Berkata Imam Ghazali, ayyuhal walad, wahai anakku, wahai santri, ij'alil himmata fir ruh, jadikan cita-cita luhur itu pada ruh. Artinya maksud cita-cita luhur pada ruh bukan tujuan utama dan cita-cita tinggi untuk memperbaiki jasad, bukan untuk menumpuk harta, tetapi cita-cita paling utama dan cita-cita luhur adalah memperbaiki ruh dan batin. Artinya tujuan getanyo untuk menjadikan roh getanyo memiliki kebersihan dan kesucian, sehingga ruh getanyo memiliki ketergantungan dan keterikatan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi cita-cita paling tinggi adalah membersihkan ruh. Wal hazimah bin nafsi, dan jadikan olehmu akan kekalahan pada nafsu, dan jadikan olehmu akan kematian pada badan. Ini bahasa yang sangat dalam. Maksud hazimah secara harfiah bermakna kucar kacir, kekalahan telak, kalah telak sehingga payah melarikan diri terbirit-birit, yakni hazimah dalam bahasa Arab. Jadi oleh Imam Ghazali menasihati kita supaya membuat nafsu agar nafsunya mengalami kekalahan telak. Baik sagai tabi kesempatan nafsu menguasai tanyo, walau hanya sebatas seri. Jadi meseri pebek ibancit betalu. Nya seri yang mentang mempluh. Nya baik meseri pi tabi ke nafsu tapi betalu. Wal mauta fil badan, jadikan olehmu akan mati pada badan. Sehingga dalam tasawuf nak istilah mutu qabla anta mutu, mati kamu sebelum kamu mati yang sebenarnya. Maksud menjadikan mati pada badan, dia anggap badan danyo kamati. Artinya makna dia anggap badan danyo kamati, hana perlu persiapkan persiapan yang terlalu banyak untuk kehidupan, karena kitanya hana pasti udip dalam waktu yang lama. Karena yang tamiliki legetanyo sebenarnya adalah kehidupan akhirat. Adapun kehidupan dunia nyo kan milik danyo, milik urun lain.
Menyatanya disibukkan oleh menghimpun harta untuk keperluan jangka waktu hidup yang panjang, berarti menyibukkan diri untuk milik orang lain. Sesudah katanya meninggal, pemantang yang kabeh wate tapu sahur dan tahimpun mandum je ke milikku. Tanya menyahana tak fikir ke akhirat mubacut, tok dunia tak fikir, nyan ge anggap urang pesibuk ro bak milik go. Kiban maksud pesibuk ro bak milik go, oleh hak tatamon atanya je ke milik orang lain. Kitanya kata wa Allah yang milik ro di akhirat, sementara truk gede sapu tanah persiapan. Nyo ke yang gekeun urang paling rugo. Lam udip dunia abih wate, abih umu, abih kesempatan, hak tubuh, hak badan bak tak persiap untuk bak tak persiap sesuatu yang sesuatunya bakal dimiliki oleh orang lain. Tanya hana tak miliki. Mencara aja kibancit pumantang yang tak usaha dalam dunia tanit ke untuk nilai ibadat mangana pu tacok hasil tinggal mata tahu Allah. Walau kitanya tak minta harta dan nafkah ke anak perumah, niatkan untuk mencari yang halal dan untuk memberi tanggungan sebagai kewajiban tanya kepala keluarga untuk anak dan perumah. Walau harta yang tak mintanya hana tami mati, tapi minimal ketika tanya mengusahakan na bernilai pahala atau ibadah. Yang hana harta dunia yang tak minta tujuan untuk pamer, tujuan untuk menghaya-haya dengan manusia yang lain, tujuan untuk kebangga-banggaan, yang mandum hana bernilai ibadat. Dari tamita hana bernilai ibadat, oleh tapu tahu dengan gadle hana tak miliki dia tanya red ke milik go. Nya ke yang gekeun rugo. Makanya maksud Imam Ghazali dia mati bak badan, dia jadikan badan bermati. Maksud mati no bang poro. Maksud badan bermati, urang ka mati kan hana le kebutuhan. Artinya tak perbaiki ruh yang paling utama, tujuan utama tanya. Adapun nafsu yang selalu tak kalahkan, adapun badan kitanya nyo seolah-olah dia anggap kamati. Orangnya le urang bak pesibuk roh peglowing badan, ate hana pernah glowing, dia peglowing badan, habis bina barang-barang mahal, kosmetik, merek-merek terkenal atau luar nangro, beliau tujuan untuk peglowing badan, peglowing muka, peglowing tubuh. Padahal tanya mandum je kumpun ulat, sementara ati hana pernah tak peglowing. Padahal cara peglowing ati mudah, hana pelek belanja yang le. Pesan barang bak online na yang merek luar nangro, yang memandum untuk membersihkan fisik sagai. Adapun batin hana bisa, hana mampu dibersihkan le alat-alat kosmetik yang mahal yang tanya putubit peng luar biasa le. Kenapa Imam Ghazali menganjurkan kita mempersiapkan cita-cita luhur adalah memperbaiki ruh, membersihkan ruh? Karena manzilaka al-qabru, rumah masa depan kamu itu kubur. Rumah masa depan danya kubur kan dunia. Menyo rumah masa depan danya kubur, berarti umur dalam rumah masa depan getanya adalah yang menjadi milik getanya. Kan rumah dunia, karena rumah dunia adalah pinjaman. Kan rumah milik dro, yang milik dro yang ke kubunya yang milik dro. Rumah ini adanya pinjaman Allah. Orang yang cerdas adalah orang yang memperbaiki rumah milik sendiri, bukan rumah milik orang lain. Ayo dia tadu rumah gop tersewa, nyan biasa menyo katire hubung handatim ya blo genteng ataupun seng lain. Paling tak tampai dengan buku yang nak habis rut iu dalam tu. Miteng legok ke hendak blo seng rumah gop budak budak getan ada sewa. Menangke gambaran dunianya rumah gop ke rumah ro, yang rumah ro kuburan. Jadi mia rumah ro kuburan, tak persiapkan diri untuk tahiasi
Alian tak renovasi, tak pegat, tak perbaiki yang menjadi rumah milik sendiri. Baik habis watai bak dah hiasi dan dah perbaiki rumah milik orang lain. Wa ahlul maqabir, penghuni kuburan yang telah mendahului kita, yang duruna ilaika fi kulli lahzatin, mereka memperhatikan kepada kamu dalam setiap saat. Mata tasilu ilaihim, kapan kamu sampai kepada mereka. Tanya Yahudi Belandanya, habis watai tip uro tip bengah gaduh buat tamita buat sehingga tua ke agama, tua ke syariat, tua ke kewajiban-kewajiban yang kau wajib oleh Allah. Urang lang kubu tengah preh-preh pajan tanya tak bergabung dengan orangnya. Tu pegah dia tapi kalau sah nak trip le menurut tahi. Rohi berusaha kepada munggu tu biar ruang SU tah nak trip le bampulih kali gabuk dalam mak dunia, tinggal dia semayang dalam. Pada orang sakit tinggal dia lagi semayang. Dah 2 orang dia tibik mau sakit kali tua dalam. Urang kubu kamu sah-sah ni. Kamu sah-sah nak truk-truk golong. Wah nak depak lamat le malaikat maut pu. Apa dia munggu tak mau sakit. Ana gabung-gabung dalam mendanya go mentang ide yatu. Jadi orang lang kubu menunggu kepada kamu, melihat kepada kamu dalam setiap saat, kapan kamu sampai kepada mereka. Pakan ge preh-preh tanya truk nandukan pegah inoi dalam, mudah-mudahan mereka mengambil keberkatan dengan sebab bertetangga dengan getanya. Sebab gepikir le orang yang ka meninggal, orang ka meninggal ka handajit le ge tempe ke yang gepebut kebaikan dan amalan. Penyesalan paling raya kan oleh meninggal. Ni dunia mantang jit tak susul kembali atau yang tertinggal. Punya kali mati kiban tak nak susul kembali atau yang tertinggal. Orang lang kubu dai kalan danyo dunia, gaharap dia orangnya, nyo sangatnya cukup le ka amai. Cukup le ka kebaikan-kebaikan. Dak je bergabung dengan tanya alhamdulillah ini le keberkahan biuk ke tanya. Yang harapan orang lang kubu. Kalan dawanya pernah menjadi putih sabi nah. Kalan asai tip Ramadan ka bagian suluk kalut sang letak pala kan. Berbagah gabung dengan tanya mengaili kelimeh-kelimeh bacuk ke tanya. Yang harapan orang lang kubu. Pakan orang lang kubunya geharap getanya berbagah truk kedih. Ini menunjukkan salah sabuh daripada hak mayit geyu tanam betul dengan orang saleh. Karena orang lang kubu juga cak manfaat ketika bertetangga dengan orang saleh. Dalam sebuah hadis di dalam nak sebutnya Nabi geajarkan doa, Allahumma inni a'udzubika min jarisu fi daril muqamah. Ya Allah, lun melindung dengan drone daripada tetangga yang jahat di negeri muqamah. Daril muqamah nanggro yang betul-betul bertempat tinggal selama-lama. Nanggro yang muqamah nanggro langkubu barzakh. Ni dunia hana muqamah, tempat lalu, tempat sebentar. Akan belum melindung dengan drone daripada bertetangga dengan tetangga yang jahat di negeri muqamah, karena tetangga yang di dalam perantauan yatahawwalu itu akan berpindah. Al-badiyah, makna badiyah jarul badiyah jarus safar. Badiyah sahra, lapangan ataupun gurun sahara. Yatahawwalu berpindah. Ini lafai doa yang tulis dalam hadis, Allahumma inni a'udzubika min jarisu fi daril muqamah fa inna jaral badiyah yatahawwalu. Ya Allah, lun melindung dengan drone daripada tetangga yang jahat di nanggro yang kekal, karena tetangga yang dalam perantauan atau dalam nanggro yang hana kekal akan berpindah. Bruk-bruk tetangga mio lam rantau hana trip fiat. Tanya dah jauh Medan, yang na bangku kosong di samping urang bruk akai. Mangkan paling Medan lah kan, dia kata turun nak melumpak le. Orang melumpak duk samping urang hana ga akai. Ni kah hana tenang perjalanan dayo, hana menyenangkan.
Tapi yang namanya perjalanan hana bertahan lama. Beda menyo di tempat domisili kubu. Nyolang kubu tetangga tanya hana pah. Nyan habis-habis saya golong kiamat dunia habis nyan ngon. Maka gaanjurkan yu tanam urang dalam makam atau perkuburan yang inan na urang saleh, supaya keciprat keberkahan yang na ba urang salehnya ke mayat-mayat lain. Kita tupu sira urang lamudip dunia ahli maksiat dan hana pernah bertaubat, nyan ada je jenazah lain baik datanam dalam kuburnya. Abak dia suum lah dia rasakan dia urang. Jadi mita tempat-tempat yang tak semiyup orang meninggalnya berdekatan dengan orang-orang saleh. Yang enggak anjurkan, sebab orang yang akan meninggalnya mandum deh kekalan apa yang nak terjadi ba orang mantang udip sampai teruk bak suara silap orang jak deh dengar. Tinggal dalam sebuah hadis dari Nabi, inna a'malakum tu'radu ala asyairikum, amal kalian itu akan diperlihatkan kepada keluarga kalian, wa akribaikum, dan kepada kerabat kalian, fi kuburihim, dalam kubur mereka. Jadi keluarga tanya yang kagua ba Allah dihekalan buat tanya, mak tanya dihekalan buat tanya, ayah tanya dihekalan buat tanya, nek dihekalan buat cucu ke. Fa in kana khairan mio yang dipubut le orang mantang udip kebaikan, orang lang kubur istabsyaru bihi, merasa gembira, senang, bahagia. Fa in kana ghaira zalik, mio yang dipubut le orang idunya kan kebaikan, orang yang susah dan sabi berdoa dengan ucapan Allahumma alhimhum, ya Allah nabi ilham, na ilhamkan kepada cucu lun, na ilham ke anak lun, na ilham ke adik lun, ay ya'malu bi ta'atika, bahawa mereka beramal dengan taat kepada engkau. Jadi dalam kubur berdoa, dalam kubur Nabi dalam hadis berdoa menyuruhkan ahli waris kan dalam kebaikan. Karena orangnya merasa susah hati kalian tanya hana beramal. Maka minimal motivasi paling rendah untuk getanya yakin beramal saleh, minimal untuk membahagiakan orang-orang yang telah meninggalkan kita, membahagiakan orang tua, membahagiakan kerabat-kerabat tanya yang akan mendahului tanya. Baik bersusah orangnya. Dikaik tamai ibadat saleh, minimal baik maksud. Kaik dapat buat kebaikan-kebaikan yang berlipat ganda, minimal baik tak bersusah orang lang kubur. Baik sampai dari kalandanya orangnya dua. Jadi sebab gepedih oleh Allah, nampak oleh Allah ku mantang amal yang dilakukan oleh kerabat orangnya, bukan amal jahat atau amal buruk. Nasabah tut yang diajarkan oleh Nabi dalam hadis doa, Allahumma inni a'udzubika min jari su'. Nah sambungan jilam, ya Allah lun melindung dengan ron daripada tetangga yang jahat, wa min zaujin tusyayyibuni qablal masyib, dan lun melindung dengan ron daripada pasangan yang ipu putih ulung yo golong wate putih. Baca doa purna Nabi. Beta merumpak perumah, menansit urinang, merumpak laka, dalam truk hotel putih, kawai putih. Artinya baik sampai merumpak pasangan yang je susah tanya. Tiga lim kain bahagia, tanya kan lain malam pun susah tapi yang nak bahagia engkau ada tengut, menjaga susah terjulam. Dilakai ba Allah, Allahumma inni a'udzubika min jari su', lu melindung dengan ron daripada tetangga yang jahat, wa min zaujin tusyayyibuni qablal masyib, dan daripada pasangan yang dipuputih akan lun yogalam wate putih wa min waladin yakunu alayya rabba, dan daripada anak yang anaknya jiat ke mengatur di atas lun, kembali anak atau yah keniyah atau anak yang tak melindung je laki ba Allah, wa min waladin yakunu alayya rabban, lu melindung daripada anak yang ada anak di atas lun jid ke rabban. Rabban ni rabbun malik ni.
penguasa. Tanya baik sampai dia tu dia anak. Sehingga tanya ya ke anak. Anda jik berah tapu, anda jik thud, anda sembayang, anda jik you, puasa, anda jik you. Ya takut. Waladin yakunu alayya rabba. Wa min malin yakunu alayya azaba. Lemlindung bak dengan ron ya Allah daripada harta yang hartanya jit ke azab telun. Kena harta baik harta yang wa min khalilin makirin ainuhu, dan lemlindung dengan ron daripada teman dekat yang berbuat makar, ainuhu pandangan matanya, tarani wa qalbuhu yar'ani. Teman dekat yang berbuat makar, yang matanya seolah-olah melihat atau peduli kepadaku, sementara hatinya selalu mengawasiku. Nangon nyata mata mata sayang katanya, tapi di baliknya hati selalu diintip-intip dan diawasi tanya. In ra'a hasanatan dafanaha, jika dia melihat kebaikan dia sembunyikan, jika melihat kejahatan adzaaha dia sebarkan. Yang melindung baik nangan merumpok ngan menyona kebaikan hai pegah bagap asaina keburukan padahal siri beboh kebaikan nayo saboh keburukan siri beboh kebaikan itim som saboh keburukan ditim siar man sabohnya nyangan anjuk kebut nya pegah mendem pegah nya pelai nak pegah mendem pegah baik yang buruk tok pegah yang enggak pegah sip nya hana yang enggak som mana pegah yang buruk pegah hanya kengan dengan yang ia melindung jadi nabi. Wa min khalilin makirin ainuhu tarani wa qalbuhu yar'ani in ra'a hasanatan dafanaha wa idza ra'a sayyi'atan adzaaha. Adzaan menyiarkan. Ni kalau ada yang buruk pegah-pegah. Ni kalau ada yang enggak som doa seolah-olah dia hanya kebaikan saja. Yang najak tabruk. Nya hanya kengan dia menang. Ngan menggunting dalam kelipatan yang melindung Allah pedemboh no tetangga yang hanagat, pasangan yang hanagat, anak yang hanagat, harta yang hanagat, teman dekat yang hanagat. Namboh 6 perkara yang dia melindung. Kemudian lanjut lam Imam Ghazali berkata iyyaka wa iyyaka antasil ilaihim bilazat. Takutlah bahawa kamu sampai kepada mereka itu penghuni kubur dengan tidak membawa bekal. Urang lang kubur kage preh-preh tanya wa. Gebike bantuk tawa nak oleh-oleh. Bantuk tawa belaan oleh-oleh kurangnya mekero detang. Lagi urang katik melayang nah. Ai berah-berah kena wa kena tak harap yang becut. Yang puo milo-milo kahana yang 3 kilo, na yang 3 kilo. Hana yang 3 kilo, na 2 oi tengah. Baik war banyak saputan nyampi berosa idrop dari tik lalaut nanti bela air nak jok tanya oleh-oleh mekero itan yang kemenan bandingan di betampe dia tahu ke dia lang kubu urang lang kubu preh-preh tabak oleh-oleh rupa ji dok dia jangankan oleh-oleh kuringan mekero tan bekal yang begaino iyyaka antasila ilaihim bila zadin hana tamai bekal sapu kun Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an hadhil ajsad qasfut tuyur, ini tubuh adalah sangkar burung, wa istabal dawab dan kandang hewan. Dipegah li Sayyidina Abu Bakar geumpamakan tubuh atau fisik manusia laksana sangkar burung, laksana kandang hewan, ua lemo, ua binatang. Fatafakkar fi nafsik, maka coba kamu renungi pada diri kamu. Min ayyihima anta, dari mana keduanya kamu berada. Nya ulama bak tano, nya sangkar burung ya tih manyang. Pupulai bak tempat manyang, pupulai bak tempat miyuk. Lam hoi tamang nayo, kui tamang lang sangkar burung, kui tamang lang kandang hewan. In kunta minat tayril alawi, jika ada kamu sebahagian daripada burung yang tinggi, fahina tasma tanin tablin irji'i, maka ketika kamu dengar akan suara genderang, suara genderang gekok tambu le suara kok tambu malaikat kok tambu malaikat bakak wo baik le tinggalan dunia wo akhirat ni maut ti
ketika kamu dengar akan suara genderang tambu, akan suara genderang akan tambu, irji'i, kembalilah. Artinya ada sejauh burung terbang tinggi nyo katruk wate detak haruriwang. Mayang tak apa, ayu tak nyo katruk gede antariksa detak nyo katruk wate payawon tanoh ni. Mayang tak lantai ke Padung tinggal tengok, apartemen di Dubai lantai ke Firtuh dia tinggal. Kalau mati kan detak payawon dalam tanah, bahana istilah kuburun la udara. Kuburun detak lantah tanah. Dak mayang tak apa, mayang tak wate tawo atruk wate tetap gede dalam tanah. Yang guna pegah le Imam Ghazali guna ingatkan tanya, ketika tak dengar suara genderang panggilan kematian, kembali kitanya dalam keadaan mendengar suara alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannatil lati kuntum tu'adun. Yang gepegah dalam kitab tafsir ayatnya ucap oleh malaikat di telinga orang yang mati dalam keadaan husnul khatimah. Salah satu penyebab mati dalam keadaan husnul khatimah iaitu istiqamah dalam kebaikan. Orang yang meninggal istiqamah dalam kebaikan, malaikat akan berbisik pada telinga orang tersebut, alla takhafu, jangan kamu takut, wala tahzanu, jangan kamu bersedih, wa abshiru bil jannah, dan kamu dapat kabar gembira dengan surga allati kuntum tu'adun, yang telah pernah dijanjikan. Yang gebisik oleh malaikat di telinga orang yang sakaratul maut bila dia termasuk dalam golongan orang yang istiqamah dalam kebaikan. Jadi ada tapa manyangtat watetruk suara panggilan tariwang tawo dalam keadaan mendengar ucapan alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannah allati kuntum tu'adun. Tatiru sa'idan ila an taqud fi ali burujil jinan. Kamu akan terbang ibarat tubuh bunuh, ibarat sangkar. Atau oleh Allah lagi ibarat cintera atau sangkar kata buka pintu, dicim yang dalam sangkar akan terbang. Pura-pura tanya lan dicimnya. Atau truk panggilan Allah, tatiru, engkau terbang, sa'idan, meninggi, ila antakun, hingga kamu bersimpuh, fi ali burujil jinan, pada yang paling tinggi daripada bangunan-bangunan tinggi yang ada di syurga. Dalam syurga na buruj nan bangunan manyang. Di Dubai na burut khalifah, burut khalifah, bangunan paling tinggi di Dubai yang menyerupai huruf Y. Y terbalik. Kan burutnya dalam bahasa Arab tower, bangunan manyang-manyang kan buruj. Jadi dalam syurga tengah na tower sit, lebih manyang di tower-tower yang ada di dunia. Kamu terbang meninggi hingga bawa kamu bersimpuh pada yang paling tinggi, bangunan tinggi dalam syurga. Sebagaimana kata Nabi SAW, ihtazza arsyur rahman, goncang aras Tuhan yang maha rahman daripada mati Sa'ad bin Mu'ad. Semoga Allah meridai daripada beliau. Artinya tanya waktu saat mati bertawa dalam keadaan tenang, ibarat dicim dipeluh dalam cindera, tinggal tapa melayang-layang teteh katruk di dalam syurga. Lagi kematian salah seorang sahabat Nabi yang bernama Sa'ad bin Mu'ad yang letak ke pertama Islam kaum Mu'yan, sehingga waktu mati katnya aras Tuhan goncang, kan goncang karena marah, goncang karena senang. Ia orang mekek na dua, na mekek karena ya, na mekek karena tenang, na karena bengih, na karena senang. Tapi waktu senang tak kan hana tenang dadu, nak lagi sira orang si geprehane galetun lai wawo. Yang kan siat hana tenang geduk gajing di bajalan, na motor idang geroi tantang, la motornya na neganya, digoncang, goyang, hana tenang. Jadi aras Tuhan pernah goncang gara-gara kematian Sa'ad bin Mu'ad. Berkematian model menan yang diharapkan dalam agama. Wal iyad billah, dan melindungi di bawah. Baik sampai tanya
umpama atau laksana binatang yang di bawah. Lagi yang dipegah oleh Allah, ulaika kal an'am, mereka itu manusia bagaikan binatang, bahkan mereka itu manusia paling sesat nisbah jalan. Allah gambar lebih parah, lebih buruk daripada binatang. Ya binatang wajar karena hana gebiakai. Ya oleh gebiakai tapi hana beda. Maka lebih buruk dan lebih parah. Balhum adallu sabila. Maka menyertanya termasuk dalam kategori umpama binatang yang di alam bawah, kenticim yang di alam manyang, maka kamu tidak akan merasa aman daripada perpindahan kamu dari sudut negeri dunia menuju kepada jurang dasar dalam neraka. Sampai tanya waktu tahu bahwa Allah meminah dari dunia menuju ke jurang neraka. Nya orang yang jerah benar meminah dari dunia terbang tinggi menuju kepada syurga yang paling manyang. Bertanya mana meminah dari sudut dunia menuju ke jurang dasar neraka. Diriwayatkan bahawa sungguh Hasan Basri, semoga Allah merahmati beliau, rahmat Allah di atas beliau, diberikan bagi Hasan Basri akan satu teguk air dingin. Tak kala mengambil ia akan gelas, dipitamkan di atasnya dan jatuh gelas daripada tangannya Hasan Basri. Jadi orang awai watai dijadikan iktibar nyoba benda-benda yang gotnyan yang broken akrab dengan gotnyan sehari-hari pun jadi iktibar. Anda masuk dulu berah. Tanya menyo hana tacok iktibar ada na urang ceramah di uroi rumah tetap hanjit ke iktibar, hanjit pelajaran. Tapi punya orang yang bisa mengambil iktibar daripada setiap peristiwa, dari gejib i mentang dia gecok iktibar. Bangrah mesti bangrah gecok i, patai guna cok i gerah tingat aju ini dunia bangrah je tacok. Ya kira patai gerah je tacok aju. Kedai tingat. Jadi pu mentang yang gepu buat aktivitas yang sehari-hari bisa menjadi satu pelajaran berharga ke gaya. Dan kan pelajaran biasa-biasa, cilet-cilet, ukuran pangkan. Pingsan ke wate, gehayati, gerenungi. Sangat mendalam gerenungi, sehingga berakibat kepada pingsan. Sebagai contoh kisah Hasan Basri, wate na urang juk sabah teguk i dingin, i lepi, lih gecok, pingsan, sampai herdlah, hang rempak jeb i. Bahkan sebab je, lama afaka, tak kala beliau siuman kapulih kasadar dari pingsan, kila ditanyakan orang baginya, ma baluka ya Aba Sa'id, apa keadaan kamu wahai Aba Sa'id? Aba Sa'id kunyah Hasan Basri. Qala dijawab li Hasan Basri, zakartu umniyata ahlin nar, aku teringat keinginan besar penghuni neraka ketika mereka berkata bagi penghuni syurga, apa ucapan mereka, afidhu alaina minal ma', berikan oleh kalian di atas kami daripada air atau daripada apa yang Allah beri rezeki kepada kalian. Rupanya dalam Al-Quran di surat Al-A'raf Allah bercerita bahawa orang kiamat singa, orang dalam syurga, orang dalam neraka, gehe orang dalam syurga. Hai ni senyum bacut ada yang gebi li Allah kurang ron. Tapi hang lepas senyum bacut nikmat yang gebili Allah kurang ron. Nurham kena bacut nikmat yang gebili Allah kurang ron. Yang Allah cerita dalam surat Al-A'raf, afidhu alaina minal ma', afidhu, berikan, tuangkan, berikan oleh kalian di atas kami pada air atau apa yang Allah beri rezeki kepada kalian daripada nikmat-nikmat syurga. Pakai ingat ke Allah ceritanya dalam ayat, tengah gejib ia tinggal ini dunia napa ada laki. Ia saja tinggal taling, tinggal tacok, tinggal taputo bab-bab. Nya tanya tengah naruh dalam syurga, dalam neraka. Hek ta he belah redih ta yuti bacuk kena. Handih dengar dia urut dia. Ana perumun dia urut dia. Nyambat tinggal ke kenan. Pu roh tanya belah redih, puruh belah ratno. Purut kurang he, purut kurang yang di he. Nyambat tinggal ke kenan sampai pangsan jatuh. Pingsan dan jatuh sampai ii hampak je. Dan le kisah-kisah yang lainnya, termasuk kisah anak Saidina Husain
Ali Zainal Abidin bin Husain. Beliau ketika baca talbiyah kan arti talbiyah berarti katanya bersedia memenuhi panggilan Allah. Labbaik Allahumma labbaik, aku memenuhi panggilan engkau wahai Allah. Yang mana je? Imam Ali Zainal Abidin waktu dia ucap labbaik Allah pingsan sampai ret ke. Tena urun tayang pakan ni rana hotel ni ke labbaik sampai pingsan. Ya takut gesuut li Allah la labbaik wala sa'daik. Hana labbaik dan hana keberuntungan bagi engkau. Ditanya kadang dengan harta harum tak umrah, dengan harta harum tak haji, tok dia raya su tanya dalam pimpin lam gop. Labbaik Allahumma labbaik tak umrah dengan harta harum. Hana ya dia gesuut li Allah la labbaik wala sa'daik. Tapi Imam Ali Zainal Abidin hang dijukkeun, ya takut gesuut li Allah la labbaik wala sa'daik. Yang kita ihya nak cerita-cerita yang contoh mental nak pergi hadis orang awai dijadikan iktibar dalam setiap kehidupan. Nya ke yang bermaksud dalam ayat ad-dunyanya mazra'ah lil akhirat. Dunianya je kelahan bagi akhirat. Nyatanya dah tim cok iktibar pu mantang yang dalam dunianya memiliki potensi untuk dijadikannya ke sesuatu yang bisa terpanen di akhirat. Sebab mandum-mandum je cok iktibar. Jadi iktibarnya hana mecih benar orang yang binasehat bermantap tha. Hana mecih yang binasehatnya bersirah ulama karismatik baru je ke iktibar. Nyatanya cara cerdas dalam mengambil iktibar pu mantang kejadian alam je tak iktibar. Orang mati samping rumah je tak iktibar. Orang keluarga anak keluarga yang meninggal je tak iktibar. Mandum je tak iktibar. Pu mantang dakalan bak jalan, taduk bak jalan, tak motor lewat, je tak iktibar. Motor yang ikut tanya hokah hanalin, kata hoi tanli. Menancik tabau saat tengah tanya udik landunya, kan ibarat orang lalu lalang jak berjalan. Orang lalu lalang jak berjalan, kadang orangnya ina jinip singgah ka kedih. Orangnya ina pada tempat sat singgah ka kedih. Kalian tanya dalam kehidupan perjalanan hana lurus habis. Truk kena upandah kana tekongan, hana tawit. Rolam balik kana. Hidup terus dia cak lengku kana logo menancik ke jalan kehidupan dunia hana sabi mulus na logo na tekongan na icat na trencat yang kan cacak iktibar mandum maka nah hantam pernah dah pakai akal afala ta'qilun afala purelam dah tafakkarun maka afala ta'qilun ha dan mikir sebabnya katanya dah tem mikir pu mantang kehidupan dalam dunia mandum je dah cak iktibar hana ya hanje dah cak iktibar yang mantang yang kalau berah contoh saya apa dembo jalan mentang je dah cak iktibar. Ada jalan tol tak kena transit. Ya lah, jalan tol kena transit. Jadi hana mulus mandum ni, menancik kehidupan dunia, hana mandum mulus. Nasaan di atas, nasaan di bawah, nasaan lam luh, nasaan lam cat. Kemudian lanjut lam pegali Imam Ghazali ayyuhal walad wahai santri in kanal ilmul mujarrad kafiyan laka. Jika adalah ilmu semata-mata itu cukup bagi kamu dan kamu tidak butuh kepada beramal selain ilmu, lakana sungguh adalah panggilan Allah di sepertiga malam yang akhir. Adakah daripada orang yang meminta maka akan aku berikan, adakah orang yang memohon keampunan maka aku beri keampunan, adakah orang yang bertaubat maka akan aku terima taubatnya. Itu sia-sia dengan tanpa faedah. Menyosip dengan ilmu itu hana payah amai. Bahkan Allah bak seperleh malam yang akhir ke pegah dalam tabuh hadis getren ulangit dunia. Pilih ulama getakwi makna getren turun rahmat kan Allah turun. Tren ulangit dunia selalu kepanggil ho ka urang melake, ho ka urang lake ampun, ho ka urang taubat. Berarti haba Allah Taala yang hana faedah. Yang ilmu kasih mana payah mai. Liu tak beut, tak fai bina kitab. Kalian tak? Relax kerana tak kerana baik damai tapu. Jadi Allah waktu sepuluh malam yang akhir getayang ho urang melake, ho urang taubat, ho urang laki ampun. Kakak nak faedah haba Allah Taala yang. Ini menunjukkan han memadang ilmu itu payah tak beramal. Karena orang yang hana mengamalkan ilmu
menyo yang hanaga amalnyan ata wajib yang maksiat, menyo hanaga amalnyan ata sunat maksiat untuk khawas. Sebab ji taubat urang khawas dengan taubat urang awam beda. Taubat urang awam daripada maksiat meninggalkan wajib. Taubat urang khawas taubat daripada maksiat meninggalkan sunat. Menan ji. Tega keun tu kena dalam kitab biasa pegah. Fudhil bin Iyad, Solom, Malik bin Dinar, ulama-ulama dari kalangan salafus saleh bertaubat. Nyan kan taubat lagi maksiat tanyo, taubat dari ghaflah. Mana ghaflah? Lalu hati hana teringat kepada Allah. Jadi orang yang katuk tingkatan khawas, lalu hati hana teringat ke Allah, ganggap maksiat. Meninggalkan buat sunat, ganggap maksiat. Nya tanya awam, buat wajib dah tinggal baru maksiat. Nya orang katuk tingkatan khawas, tinggal buat sunat juga ganggap maksiat. Arti orang nak ilmu hana repupuk buat sunat yang maksiat. Mio katuk yang tingkatan khawas, pinyo yang ada tingkatan awam mana kira maksiat. Jadi mio dah pegah sip dengan ilmu tok ana payah amai, akan si Allah kita yang lebih ho ka urang laki ampun, ho ka urang melake, ho urang ka taubat, mengadun terima taubat. Berarti ke sia-sia hana faedah apa yang ne sampaikan oleh Allah di sepertiga malam yang terakhir. Warwiya diriwayatkan bahawa sungguh sebuah jamaah satu kelompok daripada sahabat ridha Allah di atas mereka itu sekalian menyebut dari mereka itu akan Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Semoga Allah meridai daripada Abbas dan Ibnu Abbas. Di sisi Rasulullah naurung pujo Sayyidina Ibnu Abbas. Ibnu Abbasnya sepupu Rasul. Abbas paman Rasul. Abdullah bin Abbas sepupu Rasul, anak paman. Nah orang puja anak paman sepupu Rasulullah di sisi Rasulullah. Pujian ni'ma ar-rajul huwa law kana yusalli bil-lail. Jadi dah orang puja Ibnu Abbas di hadapan Rasulullah. Nisuut dia Rasul, betul memang paling jauh orang. Tapi law kana yusalli bil-lail, jikalau ada Ibnu Abbas melakukan salat di waktu malam, menak sembahyang malam. Ini berarti putra yang bisa dipahami dari haba Nabi nan putra. Nabi hana neiyakan, hana neangguk, hana neiyakan urang puja Ibnu Abbas karena ketinggian ilmu tu. Tapi Nabi nekait betul nikmar rajul huwa law kana yusalli bil-lail. Tiga god manusia, tiga god orang agam Ibnu Abbas, maknanya Ibnu Abbas nak sembahyang malam. Sehingga dalam penjelasan ini di dalam kena pegah bahawa getaksis khusus kebaikan ba Ibnu Abbas iaitu dengan sebab nak ibadat. Maksud nak ibadat ini nak mengamalkan ilmu. Jadi kan karena kemuliaan ilmu yang naba Ibnu Abbas. Ibnu Abbas termasuk kibar fuqaha dari kalangan sahabat Rasul. Ulama fikih terbesar dari kalangan sahabat Rasul. Karena ketika beliau ubud, Rasulullah berdoa kepada Ibnu Abbas dengan doa yang masyhur, Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah, beri pemahaman kepada Ibnu Abbas dalam bidang agama dan ajarkan cara menafsirkan Al-Quran. Wa'allimhu ta'wil. Jadi saking besar dan luas sekali ilmu Ibnu Abbas, tapi Rasulullah waktu orang puja Ibnu Abbas mantang ne komentari laukana yusalli bil-lail. Nyuna sembahyang malam, na tahajud, na sembahyang malam. Ya hana gelam gak rajul, gelam gak rajul sih, gelam gak ragam. Berarti ngan ilmu mantang hansip mufhuminan, payah benar tabarengi dengan mengamalkannya. Dipegah oleh Nabi bak sira urang daripada sahabat Nabi, ya pulan, wahai pulan, la tukassir an-naum, jangan kamu perbanyak tidur di waktu malam, karena banyak tidur di waktu malam dapat menjadikan atau membiarkan akan sahibnya fakir pada hari kiamat. Tengok orang kiamat je kurung fakir, nyawate malam le tengut. Tapi menjaga ini penongkrong, menjaga dengan ibadat.
jaga nongkrong pembela ni banyak malam tegara dalam tubuh malam tubuh poliplup nyan hanai tamang lang tengah pegai no. Jadi dia kurang bakir dengan hari kiamat menyatanya le tengut pada malam. Di malam harus getanya manfaatkan untuk beribadat. Si kurung-kurung seperleh yang akhir, si kurung-kurung di tengah jam tu kena azan subuh. Sebab menyata bedah bak waktu subuh yang anggap tanya ghafilun. Pulamnya kau luar subuh. Subuh tak bedah hana merumpa ibadat waktu saat tahajud mentangga anggap ghafilun. Sebab ukena penjelasan tu. Mentangga anggap ghafilun. Malam yang bergalam hadis lain itu iblis dalam penyung itu iblis dalam penyung dia tanya azan subuh baru jaga tu. Dia lebih baik usahakan dia kalau azan subuh 15 minit lah paling kurang dikurang-kurang tan benar dah beda empuk semayang 2 rakaat. Sebab yang hana yang berarti anggap golem bukanan golem na persiapan tapu tanya. Sehingga menjadi Yaman hana mencih Yaman ni dalam kitab ulama-ulama Yaman pernah membaca lagi yang cik pegang. Katanya bukan laisa bi talibil ilmi man la yaqumul lail. Hana termasuk santri penuntut ilmu orang yang tidak melakukan ibadat malam. Hana kira santrinya. Syarat santri dia kan dia apa kitab tu. Benar tahajud. Tahajud hana anggap santri tu. Yang terbuat masalah qiyamul lail boleh dah baca kananya ukur bulan puasa mudah-mudahan dia kemotivasi dengan ibadat malam. Ayuhal walad hai santri wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan laka. Daripada waktu malam maka kamu bertahajud dengannya waktu malam sebagai bentuk amalan tambahan bagi kamu. Itu amar. Ayat wa minal laili fatahajjat yang amar perintah Allah. Allah perintah tahajud. Hukum tahajud sunat, yang ke Nabi wajib. Nyatanya hana ni wajib sebab na hadis Nabi angkira lun kan merasa jid ke menyulitkan atau umat lun tetap Nabi akan diperintahkan baktanya untuk tahajud secara wajib. Sebab Nabi ketika Allah gebi pilihan antara wajib dengan sunat, nya ke umat tetap dipilih sunat. Hana pilih wajib. Hana Nabi na sifat rahmah, kasih sayang. Nya wajib takut berat tanya. Kalian puasa waktu uro Ramadan gepu wajib, qiyamul lail gepu sunat. Nya gepu wajib mendua kalang kabut tanya. Uro kahek nganda puasa malam pi wajib dalam tarawih. Malam wajib dalam qiyamul lail. Kalang kabut dah. Tapi Allah dengan rahmatnya, Rasulullah dengan rahmatnya kagep wajib puasa teuro, hana wajib li amar. Wabil ashar hum yastaghfirun. Ayat yang menjelaskan di waktu sahur mereka itu beristighfar kepada Allah. Itu adalah bentuk syukur. Maksud syukur ini pujian. Allah gepuja orang-orang yang beristighfar di waktu sahur. Wal mustaghfirina bil ashar zikrun. Orang-orang yang beristighfar di waktu sahur itu adalah sebutan Allah. Jadi Allah nalih macam nan perintah tahajud, ne puja orang yang tahajud, alian disebut sebutan yang mulia kepada orang yang tahajud. Yang maksud wal mustaghfirina bil ashar. Dipegah di Rasulullah SAW nalih buah suara yang paling negalak oleh Allah. Pertama suara manu agam. Yang kedua suara orang yang membaca Quran. Yang ketiga suara orang yang beristighfar bawa sahur. Nyatanya hana tak beda sahur untuk istighfar berarti mentang lebih hebat sumano agam. Sumano agam lebih negalak oleh Allah ketimbang suara katanya yang hana datim bedah bawa sahur. Nanti kurang-kurang hai tak bedah sahur guna datim baca Quran. Minta puatan ke hana sahur. Kemudian Berkali Sufyan As-Suri rahimahullah, Allah Ta'ala mencipta sebuah angin yang bertiup pada waktu sahur membawa zikir dan istighfar kepada Allah yang maha berkuasa lagi maha agung lagi maha menguasai hamba. Jadi uro bak waktu malam nak angin yang anginnya diput ubina zikir dan istighfar yang katanya ucapkan disampaikan kepada Allah. Dan dibekali Sufyan Surilam apabila ada awai malam dipanggil oleh orang yang panggil
yang malaikat ni, nah malaikat memanggil di bawah aras, di mana orang-orang yang ahli ibadat, liyakum al-abidun, bangun malam oleh orang-orang yang ahli ibadat. Gehoi na pengumuman di yum arah pada awal malamnya juga dalam tengah malam, inohat yang mentekan awal malam. Nah panggilan ho kau orang yang ahli ibadat, fayakumun, maka mereka itu bangun dan salat masya-Allah. Maksud masya-Allah letat. Kemudian watai katuk syatar malam kabat tengah malam. Nah panggilan lam pengumuman lam hoka orang yang kanitunnya orang yang taat. Maka bedah mereka itu dan salat mereka itu sampai sahur. Apabila katuk watai sahur, nah pengumuman lam hoka orang yang istighfar, hendak bangunlah orang-orang yang beristighfar. Maka mereka bangun wal yastaghfirun, dan mereka ampun. Maka apabila kaitu bi fajar, ka subuh, yunadi munadin, na urang heuy iaitu malaikat, ala liyakum al-ghafilun, ho ka urang lalo kaji beda. Timnya kaitu bi fajar ka wate subuh yang ka urang lalo. Ana puruh li tanyo lam kanitun, ana puruh li tanyo lam mustaghfirun. Maka mereka bangun dari tempat tidur mereka laksana orang mati yang dibangkitkan dari kubur. Nyata bedah kau ulua subuh, ana meruh lang kenirap, ana gehoi li, ana ruh la urang gehoi. Nyata bedah in azan subuh mentang ruh la urang gehoi, cuman nandanya ghafilun, urang lalu. Ayuhal walad, wahai anak lun, riwayatkan dalam wasiat Luqman Hakim bagi anaknya, bahawa sungguh Luqman Hakim pernah kepingat anak, hai anak lun, mana agam lebih pintar daripada kamu, dia akan berkokok sementara kamu terlelap tidur. Jadi baik sampai carang mano agam ngang tanya tengah terlelap tidur, mano agam kam lai kukuk berapa kam lai kukuk mano agam tanya baru tengah. Sungguh baguslah orang yang berkata sebuah syair, sungguh bersuara di kegelapan malam oleh seekor merpati yang ada di atas dahan atau ranting. Wahanan kalimat pada waktu tengah malam. Sungguh bersuara pada kegelapan malam oleh seekor merpati yang ada di atas dahan kayu, wahanan pada tengah malam. Wa inni lanaim, aku sedang terlelap tidur. Kadzibtu, aku adalah orang bohong demi Tuhan, demi rumah Tuhan Kaabah ni. Aku adalah telah berbohong demi rumah Tuhan, demi rumah Allah, jikalau adalah aku orang yang rindu kepada Allah, karena barang yang mendahului akan aku dengan menangis oleh merpati. Dan aku mengklaim bahawa semua aku adalah orang bingung yang memiliki kerinduan bagi Tuhanku, padahal aku tidak menangis sementara binatang sedang menangis. Jadi binatang menangis dengan bahasa sendiri, kan menangis lagi, ditanya menangis. Sampai binatang tengah iklik tanya pegahro rindu ke Tuhan, tapi hantam pernah ro imata, hantam pernah deklik bahawa dia saat sahur. Jadi keistimewaan salat malam na limang boh menurut kepegah dalam hadis dan asar. Pertama, keistimewaan salat malam, beda salat malam dengan tahajud nanti. Ini lembaga penjelasan ni. Nah, beda antara salat malam dengan tahajud. Dalam kitab dijelaskan, kitab Syekh Nawawi Al-Bantani dan juga dalam kitab-kitab Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad, dipegah hadis bahawa beda antara tahajud dan salat malam. Salat malam lebih umum, tahajud lebih khusus. Menyo tahajud khusus sembahyang sunat yang dilakukan oleh tidur. Nya dalam tengut hanjir. Walau tengut tiat tinwari birun kena ujinib dirempak tengut lama tau. Tengut yang ada kesadaran tapi baik sekedar manggu-anggu menang. Nyan menan netronino igampung kaji main tahajud je orang. Walau mentang 8 malam. Yang penting ni sekali pernah tengut. Yang baik kalau tengut. Nyam yo tahajud. Nya urang hanjir. Apa nak jid tahajud urang? Nya hana pendapat ulama. Ittifaq ulama hana jid tahajud urang. Karena tahajudnya khusus ibadat malam. Walau jaga tengut. Nu li subuh, nu bedah asar jid tahajud hanjir. Karena tahajud ibadat malam. Beda tahajud dengan sembahyang malam.
Sembahyang malam rukun dalam bahasa Arab qiyamul lail, begadang malam. Sembahyang malam lebih umum, tahajud lebih khusus. Sembahyang malam itu benar ke ba'diyah insya. Ba'diyah insya yang rukun sembahyang malam. Sunat mutlak oleh insya rukun sembahyang malam. Sunat tahiyat masjid oleh insya rukun sembahyang malam. Witir oleh insya rukun sembahyang malam. Tahajud sembahyang malam je. Jadi lebih luas sembahyang malam ketimbang tahajud. Tahajud khusus oleh tengut. Keistimewaan sembahyang malam pukul tahajud atau tahajud nalimang. Yang pertama, sembahyang paling utama oleh maktubah. Oleh sembahyang sunat, sembahyang paling utama iaitu sembahyang malam. Dalil hadis afdalul siyam ba'da Ramadan syahrullah al-Muharram. Yang paling utama puasa oleh Ramadan, puasa bulan Allah iaitu bulan Muharram. Kemudian wa afdalus salah ba'dal faridah salatul lail. Yang paling utama sembahyang oleh sembahyang wajib sembahyang malam. Yang keistimewaan pertama. Kemudian yang kedua, keistimewaan sembahyang malam. Sembahyang malam bersama lagi keutamaan sedekah rahasia. Sedekah secara terang-terangan dengan sedekah hanya itu 10 orang. Selisih 70. Sedekah hanya itu 10 orang 70 gandaan pahala. Nya berbanding dengan sedekah itu 10 orang. Sembahyang malam dengan sembahyang uro sama lagi sedekah secara rahasia dengan sedekah secara terang-terangan. Sembahyang uro lagi sedekah terang-terangan, sembahyang malam lagi sedekah rahasia. Di 70 selisih beda je. Dalam hadis tersebut, fadlu salatil lail ala salatin nahar ka fadli sadaqatis sir ala sadaqatil alaniyah. Kemudian yang kedua, keistimewaan salat malam. Salat malam ibadah yang menjadi ciri khas orang-orang saleh. Ciri khas karakter orang saleh na sembahyang malam. Sebab berbeza sembahyang malam dengan ibadah lain. Itu contoh ibadah lain sedekah. Orang kafir yang sedekah. Contoh ibadah lain lah masa kepedulian sosial. Orang kafir bina. Itu yang masa di kampung ni cukup luar biasa kepedulian sosial. Bina anak yatim dah santuni, bina orang gasinta nafkahi, alianna masjid dah sumbang dia tanya pemantang kebutuhan. Yang kan ibadat sid. Tapi ibadat dia puputnya naik puput dia orang yang kan Islam mana? Nah. Orang Islam yang pasek bina orang puput. Orang yang kan Islam bina puput. Memang sembahyang malam yang musosok ibadah. Maka sembahyang malam yang adalah khawas, khususiat orang-orang saleh. Berbeza dengan ibadah yang lain yang dilakukan oleh orang-orang secara umum. Dalam hadis disebut li Nabi, alaikum biqiyamil lail fa innahu da'bus salihin qablakum. Jagalah sembahyang malam karena sembahyang malam itu da'bus salihin, kebiasaan orang-orang saleh sebelum kalian. Kemudian yang keempat, keistimewaan salat malam. Allah gebanggakan hamba yang melakukan salat malam kepada para malaikat. Yang dalam asar haba sahabat, dalam hadis bilang haba sahabat. Kemudian yang kelima, keistimewaan salat malam. Semua doa kebaikan yang dipanjatkan pasti akan diberikan Allah menyawati malam. Dalam sebuah hadis, inna fil laili la sa'atun la yuwaffiquha rajulun muslim yas'alullaha khairan min amri dunya wal akhirah illa a'tahu iya. Sesungguh di waktu malam itu ada satu saah yang tidak sesuai dalam saah tersebut oleh seseorang muslim memohon kepada Allah kebaikan baik urusan dunia maupun urusan akhirat, kecuali Allah akan memberikan apapun yang dia mohon tersebut. Maka keistimewaan sembahyang malamnya Allah akan memberikan pementang yang katanya inginkan. Maka yang paling good doa yang biasa dipanjat oleh Sayyidina Ali, Allahumma maghfiratuka lidh-dhalimin wa ana minadh-dhalimin faghfirli. Sayyidina Ali biasa dibaca dalam sujud terakhir. Dalam sujud terakhir waktu malam
mengadu kepada Allah, Allahumma, ya Allah, maghfiratuka lidh-dhalimin, keampunan ron ke orang-orang yang berbuat zalim. Wa ana minadh dhalimin, ana minadh dhalimin bentuk pengakuan supaya beda tanya dengan iblis. Bahkan Nabi Adam menerima taubat Allah. Nabi Adam mengakui dosa, Rabbana zalamna anfusana. Tapi iblis diakui, dibantah. Ana khairun minhu, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Aku lebih baik dari dia. Kemudian kena iblis, aku lebih baik daripada dia. Engkau cipta aku dari api, engkau cipta dia dari tanah. Nabi Adam enggak akui dosa salah. Dia tanya ikut nek dia Nabi Adam, dia ikut iblis. Dia tak ikut nek katanya Nabi Adam enggak akui berbuat zalim. Maka dalam doa, Allahumma maghfiratuka lidh-dhalimin wa ana minadh dhalimin. Ya Allah, keampunan ron ke orang zalim, lunnya termasuk orang zalim. Faghfirli, maka orangnya ni pampun lun ya Allah. Yang laki ba Allah. Jadi rasa buah cara untuk supaya Allah gampang memberi kemaafannya, pengakuan. Maka taubat kan hakikat taubat mengakui salah. Orang ada manusia yang kada akui salah tengok kat iba ke nah. Kat iba tapi menyapu yang tatanya ibantah mendung. Imu sumpah lah. Padahal nak bukti, nak CCTV, nak urang kalan, itu je bantah lai bekalnya kam tamah bengeh dia. Maka kunci je untuk supaya mudah mendapat rahmat Allah, mengakui dia kesalahan. Kalam doa benar yang diajarkan oleh Sayyidina Ali, Allahumma maghfiratuka lidh-dhalimin, ya Allah, keampunan ron ke orang-orang yang zalim, wa ana minadh dhalimin, longnya termasuk orang zalim. Faghfirli, maka Nabi keampunan niron wahai Allah kepada long. Yang kabeh kananya menjelang puasa, long baca sabuh amalan khusus yang diajarkan untuk dalam puasa. Dalam hadis riwayat Salman Al-Farisi dalam kitab Sahih Ibnu Khuzaimah, mana salah nak tulis pesan Rasulullah ketika menjelang Ramadan. Apa pesan Rasulullah ketika menjelang Ramadan? Lum baca yang terakhir mentang Rasul ni ingatkan katanya falyastaksiru fihi min arba'i kisalin, hendak memperbanyak oleh kalian dalam bulan Ramadan 4 perkara. Khaslatani tardawna biha rabbakum, 2 perkara dari 4 perkara untuk kamu mencari ridha Tuhan kamu. Wa khaslatani la ghina bikum alaihima, dan 2 perkara lagi kamu sangat butuh, tidak terkaya bagi kamu daripada 2 perkara tersebut. Adapun 2 perkara untuk mencari ridha Tuhan dalam Ramadan, pertama syahadah alla ilaha illallah, bersaksi hanya Tuhan kecuali Allah. Yang kedua wa tastaghfiruna rabbakum, kamu mohon keampunan akan Tuhan kamu. Dan 2 perkara yang sangat butuh, iaitu meminta syurga dan memohon perlindungan daripada neraka. Petboh yang diupila di Nabi yang terangkum dalam zikir yang diajarkan oleh salafus saleh, diu perbanyak dalam bulan Ramadan, apalagi di waktu sahur, apalagi di waktu menjelang berbuka. Dah zikirnya asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Kita mau bagi dalam PDF, nah yang jadi kopi mana? Nah yang kamu kopi dan bagi PDF, ni bagi-bagi ni kopi lam kero ni pula dalam bulan Ramadannya pakat baca di rumah. Bak tanya kadit orang yang amalkan, padahal tanya tak ajarkan ni Rasul. Medina ngerogop lagi di Yaman, dia tanya bak orang yang najak u Yaman dalam bulan puasa, medih dalam masjid di rumah-rumah 15 minit kena berbuka puasa, duduk berkumpul seluruh ahli keluarga baca yang asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Ulang di dalam. Jadi yang ni praktek untuk Ramadan kali ini. Karena menjelang berbuka, watai-watai mustajabah doa. Dia mendamak jalan. Karat-karat tengah rumah kan. Jadi kalinya dah buat perubahan bacu. Dekedi sibuk tat. Nak kegiatan, mukat, profesi segala macam, usahakan 15 minit dalam berbuka, ayo kata duduk dengan keluarga. Atau 30 minit lah paling telat 5 minit. 5 minit tu kena berbuka, duduk baca doa. Mana berkali Nabi, inna lisaim inda fitrihi da'watun mustajabah. Orang yang berpuasa ketika berbuka ada doa yang diterima. Kita harap Allah nak pelai doa panjang-panjang, doa laki ridha Allah,
doa laki syurga, doa melindung dari neraka, doa laki keampunan yang tengah. Ada orang yang merempak Lailatul Qadar, mengulang kitab doa sipu lagi baca. Pu doa, Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yang lagi doa ada panjang. Hanya rempak baca ada panjang. Hanya baca lah Lailatul Qadar yang bikin sampai subuh siat lagi. Hanya trip je. Tanya mio gebi li Allah merempak Lailatul Qadar, pergi baca doa cukup pandai doa. Dah doa Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah ron galak ni pemaaf-maaf urang, ni pemaaf long pun. Sebab Allah ni kau pemaaf tanya lain tidak keroi. Nak pelak laki lain, makna laki ni merempak Lailatul Qadar, ya Allah ni berkaya long dunia, ya Allah ni pemenang long proyek dunia. Ni kabeh Lailatul Qadar. Jadi kakak menang proyek tapi Allah hendak beri keampunan ke tanya. Berkaya tapi Allah hendak ridha ke tanya. Dia lebih hebat beri keampunan dan ridha, yang lain ni tidak keroi. Maka doa yang sangat pendek dianjurkan bagi orang yang memperdapat Lailatul Qadar, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Anak payang-payang. Puman doa tabah buku hang lupa baca. Dalam tempat baris lainan. Habis wate yang lupa baca. Jadi yang pesan Rasulullah dalam hadis riwayat Salman Al-Farisi di antara pesan-pesan yang lain. Dan selama dalam bulan Ramadan Allah getingkatkan ganjaran amal ibadat danyo, amal sunat getingkatkan sama lagi amal fardu getingkatkan sama lagi 70 buah fardu. Dalam hadis yang je. Bud wajib yang dipubut dalam Ramadan sama pahala lagi 70 buah bud wajib di luar Ramadan. Bud sunat yang dipubut dalam Ramadan sama lagi sabah bud wajib di luar Ramadan. Dumna selisih bud sunat dengan bud wajib 70 selisih. Mengenai bud sunat, bud wajib di lantai 70 liwati menang kira-kira. Yang selisih antara wajib dengan sunat. Dalam bulan Ramadan bud sunatnya gepesantit dengan bud wajib di luar Ramadan. Fadilah haji. Bud wajib dalam Ramadan gepei derajat lagi 70 buah bud wajib di luar Ramadan. Maka dalam bulan Ramadannya tak usahakan lagi tanya tak pula amal kebaikan. Ada kurang-kurang amal kebaikan yang sunat, baca Quran, zikir. Jadi benar kesempatan untuk dah baca Quran walau siurau sijuh. Dah bagi ju siurau sijuh ti padum 3 duk 2 on. Siurau benar sijuh 10 huruf ana 10 ju. Beta lagi Imam Syafi'i 60 ge khatam. 60 ge tamat Quran dalam bulan Ramadan. Tanya pengikut Imam Syafi'i ada anak tu 63. Betam petan Imam Syafi'i tiura 2 ge khatam. Tim yang 60 huruf 60 ge khatam Quran Imam Syafi'i dalam bulan Ramadan. Tanya kah haid dum-dum di tengah kan benarlah beruh lam urang na pernah khatam, be hana khatam lagai. Yang mentang mungkin sebagai tambahan karena mengingatnya karab kita bulan Ramadan. Jadi na padum-padum persiapan yang perlu kita persiapkan, na persiapan mental, na persiapan spiritual, na persiapan fikriyah. Kiban maksud persiapan mental tanyo ka siap ta jalankan ibadat dalam bulan Ramadan? Hana jawabannya. Bahkan hana siap karena biasa di penghujung Ramadan tanyo tergoda dengan kegiatan-kegiatan yang membuat tanyo han sempat li beramal saleh. Tah kegiatan yang membuatnya tergoda biasa ji belum pakaian. Ya kan? Belum pakaian baru. Letak kesuksesan dalam bulan Ramadan kan di awal. Tapi di akhir. Paling lurung lalai pun di awal pun di akhir. Di akhir yang tanda dia hana siap mental menghadapi Ramadan. Mana orang yang siap mental menghadapi Ramadan? Nah, zero duaro. Bak tanya. Lalu jak Yaman yang cerita bak nang rogo. Pelai cerita supaya mengajit tacok sabah iktibar berarti menyotane cok contoh inan jeut man tinggal bak tanya dah tempuhan. Di Hadramaut urangnya hana tradisi lebaran hari raya pertama. Berlebar-lebar ke meluar-luar. Ke lebaran, melebar-lebar.
Urangnya berlebaran uro raya ke-8 dan ke-10. Artinya pasca selesai puasa 6. Jadi ketika hana tradisi berlebaran uro raya pun dengan uro kedua, uro raya pun sembahyang uro raya saja. Alian paling salam-salaman dengan tetangga dekat kerabat. Alian wa rumah masing-masing. Intu malam kapudip malam lam sehingga kacok je puasa Syawal. Uro kedua langsung cok puasa Syawal. Tradisi lagi nya yo belum nak praktek di urun tanyo di Aceh. Jadi dah naling badan. Ya urang awalnya urang kedua akan mulai puasa. Lungkalan salah sabah dampak positif menyerta cok tradisi lagi nya. Tanya di penghujung Ramadan hana disibukkan dengan mempersiapkan kelebaran. Akan orangnya urang lelalo mulai malam 25, 26, 27 hana le maksimal ibadat. Karena kasibuk persiapan menunggu lebaran. Mulai rah gorden hingga hana watel euro malam-malam payah semurah, malam-malam payah hadir bagi pahangin lembe hantu, sibuk buka timpan, sibuk buka kuih bawang, sibuk ulam nabaje baru. Jadi saat-saat final, saat-saat penentuan kesuksesan Ramadan, saatnya tanya disibukkan dengan hal-hal yang hana berkaitan dengan Ramadan. Ini akibat tradisi. Salah satu cara, ini pengalaman pribadi. Kamu alhamdulillah nanti pelutun kamu praktek. Dan jid lunggalan. Kamu si pelutun kah hanali yak belo baje anak mit dalam puasa. Pajan cik belo 2 minggu dalam puasa, nyanjak ju Medan, belo ju baje ka anak mit nyonai memboh malimong ni. Mula 2 pasang lepo. Yang dah kubah. Inti orang raya baru dah ju. Jadi dalam puasa dia hana sibuk dengan belanja. Yang kata boleh kaglah dia tanya rana. Tinggal yang lain dah detail dalam gerot dah. Cuman bak tanya tradisi terimang jami urafun mentang nanya dalam ikta robah. Ulam rumah-rumah tungku nya urafun truk jami uro kedua uro kelem sambung-sambung. Dia otomatis orang yang berkhidmat di rumah tungkunya 2 uro tek kena uro raya akan mulai sibuk. Sibuk persiapannya. Ni di Hadramaut open house ulama ataupun tokoh masyarakat open house uro ke-8 dengan uro ke-10 Syawal. Kan uro fun ke uro kedua. Uro kedua ke-5 ke-6 6 uro puasa Syawal nan, puasa 6 kena rundanya. Nyan udip malam lagi bulan Ramadan, cuma ya hana tarawih. Baca Quran, mayang jamaah, berzikir, urang masjid memandung lagi bulan Ramadan suasana. Pajan urang nyan baru berlebaran rukun dengan cara meriah. Urang 8 kan selesai puasa 6. Jadi mio lagi nyan itanya di malam 27, 25, 26, 27, 28, 29 sampai habis Ramadan ana sibuk tu. Malah dia longgalan masjid makin penuh menjelang Ramadan kena berakhir. Bertolak belakang dengan bak tanya. Bak tanya mulai 20 waktu kan mulai kurang. Malah 28, 20 kurang cik tinggal aku imam ngambili ke. Sampai lah kalau pau pajuh gaji. Lepas pajuh pen gaji medih gayang-gayang bitan le makana lepas ke pajuh tanah waka lepas ke cok tanah waka jatah angku imum ala be ana mangat be dacha tu aku bertahan cik masjid nam dia gayang-gayang ana le cik gai di tempat temsi nya ke hal yang walau dalam iktarabah tapi paling tidak tak akui le nyan salah satu kekurangan. Mungkin barangkali ke depan itu akan mampu dah buat perubahan. Yang persiapan mental yang long maksud. Di mental tanya hana siap menghadapi Ramadan apalagi di penghujung. Padahal ini pegah dalam sabuh haba ulama al-ibratu bil khawatim, yang diperhitungkan itu di akhirnya bukan di awal. Yang terlaki akan husnul khatimah kan? Akan husnul bidayah, akan pun begat berjerah senelu. Berarti kesuksesan diakhirkan di awal. Kitanya hana siap mental untuk hadapi godaan-godaan yang akan datang di penghujung Ramadan. Maka kitanya urangnya Ramadan nanya lagi-lagi tapi hana perubahan dari zaman semangat di awal dan makin bak tengah mengendur sampai gadah semangat. Kemudian persiapan spiritual. Tiban persiapan spiritual Ramadan, persiapkan amal kebaikan, zikir, baca Quran, sembahyang jamaah, sembahyang witir, sembahyang tahajud, sembahyang duha juga dalam Ramadan. Baik waktu urufun Ramadan.
Karena dipegali ulama, tuba liman aslaha nafsahu qabla Ramadan. Beruntunglah orang yang memperbaiki diri sebelum masuk Ramadan. Sebab menyogalam itamang Ramadan kata pu biasa dengan amal kebaikan, waktu itamang Ramadan hana susah leh, hana gehan leh tubuh. Ka biasa. Tubuh tanya ka biasa melakukan kebaikan, hana merasa berat leh. Tapi menyo urapun Ramadan baru tak perbaiki, urapun Ramadan baru tak mulai sembahyang jamaah, urapun Ramadan baru tak sembahyang duha, baru sembahyang witir, yang biasa hana bertahan. Sebab tubuh tanya memiliki sifat bosan dan jenuh, cepat jenuh dan bosan. Punya dari Sya'ban, dari Rajab, malah Rajab bukan mulai. Ke Rajab bulan menanam benih. Sya'ban bulan menyiram benih. Ramadan tinggal panen hasil. Punya tanya Ramadan baru tak tanam. Ada air rumput udip. Kayak gitu hai kami, ha? Ada air rumput udip, waktu ada nak siram, tak mati. Dia makaji gegambarkan oleh ulama Ramadannya bulan panen saja. Mana panen? Puyang kebaikan kata awali tanam mulai dari Rajab, Sya'ban tak siram, bulan Ramadan tinggal tak petik hasil. Yang persiapan spiritual, persiapan fikriyah, pemahaman, pandangan dia kepada Ramadan. Kiban pandangan dia ke Ramadan. Maka boleh bergerak buat yang nak berbuat kampung 3 minggu tu kena dalam Ramadan pakat pada tungku malangnya beta buat bab biasa. Kadang bab biasa bab pun masa bab haji atau bab yang biasa tak buat, kata bab jual beli, malamnya tak buat bab puasa leh. Yang persiapan fikriyah ke, fikiran. Bagaimana pandangan tanya kepada Ramadan. Minimal dah dupu Ramadan yang bulan yang berlipat ganda kebaikan. Ramadan yang bulan yang keistimewaan. Ramadan yang syahrun mubarak, bulan yang berkahi. Ramadan yang syahrun azim, bulan agung. Ramadan yang syahrun fihi lailatun khairun min alfi syahr, bulan yang dalam bulannya malamnya lebih baik daripada 1000 bulan. Yang di antara lain pandangannya tentang bulan Ramadan. Jadi dengan heboh persiapannya, insya-Allah tanya akan bisa memasuki bulan Ramadan dengan maksimal. Mehan tanya itamang lam golongan orang yang ge mudoa celaka li malaikat Jibril ge amin li Rasul. Yang bahaya yang doa Jibril, dukang baca amin Rasul. Kiban doa deh buat dan liman adraka Ramadan falam yufarlah amin untuk Rasul. Karena leboh deh ge doa bercelaka li malaikat Jibril. Pertama ke orang yang watai dengar sebutan nama Nabi Muhammad hanya disebutkan sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, orang yang sempat Allah berikan orang tua hidup bersama dia tapi tidak menjadikan orang tua sebab untuk dia masuk ke dalam surga. Tanya sempat gebi orang si udip sajan tinggal kat rumah tanya tapi tak sia-siakan gaknya nak berbakti, meninggal kan menyesal. Dia udip gaknya dia hana sempat berbakti. Yang berdoa bercelaka li malaikat Jibril amin gitu Nabi. Anda betul orang yang merumpak Ramadan tapi hanya merumpak keampunan Allah. Yang sama lagi orang bulan mulut tapi rumpak dia, rumah bina menasah, ya. Ubaruh rumah menasah, kauri mulut. Utimu rumah kauri orang sunat anu. Itampeng kauri orang megateng. Alam larat dia kauri orang kurang ke peranu. Tapi rumpak dia yang orangnya. Yang kan parah tak dia. Paling rugo manusia. Di lang kampung urung kauri man keliling rumah pi rumpak dia makan paling ruga orang. Dalam bulan Ramadan merumpak tapi hang merumpak kampunan Allah paling ruga orang. Nya ke yang perlu tak ingatkan kepada masyarakat menjelang Ramadan dan yang sunnah Rasul. Karena dalam hadis riwayat Salman Al-Farisi yang hana baca karena panjang, kepegahinan Nabi menjelang akhir Sya'ban kena itama Ramadan gebi khutbah ke kamu, geingatkan tentang kedudukan bulan Ramadan. Nanti urun-urun yang nak semut-semut dalam kampung menjelang kena Ramadan bi nasihat atau minimal khutbah terakhir Jumaat terakhir menjelang Ramadan. Ingat masyarakat tentang kedudukan Ramadan sebab tanya watetro miah nak tadepu yang jami' istimewa mungkin kurang perhatian. Ketika kalewat
jamai kagak tinggal tanya baru dah sadari oh ternyata yang truk guna jamai istimewa. Lagi tengok anak turi upati. Gaduh dan tanya bagi cik, pak je tajuk proposal rumah duafa. Tu pegah hai bawa upati. Karena upati anak turi, nak murid sembahyang sampai ngaknya. Lewat baru kok yang gagak oh dia pegah dulu dengan anda sampai rono yang kia upati. Umai ro proposal nalang Honda pak padahai. Laki rumah duafa tu apa. Karena hana ada duri dia enggak menyesal duduk menan ke tok Ramadan hana ada depu Ramadannya tamu istimewa akibat dia menyesal duduk. Mungkin yang mentang sebagai kajian terakhir karena dalam Ramadan mungkin dia akan libur. Lanjut jim yang nak pertanyaan silakan. Pertama masalah juruhdan. Banjara dapat juruhdan ke firaureung. Pertama ile tanya harus terbedakan antara juruhdan dengan sifat kehati-hatian. Husnudzan dalam agama giyu. Malahnya kepada Allah hukum jih wajib. Husnudzan kepada Allah hukum jih wajib. Husnudzan kepada orang mukmin yang secara zahir gatnyan orang jeroh sunat. Adapun nya ke orang yang secara zahir gatnyan orang jahat nya hana ge wajib husnudzan. Sebab pegah li Sayyidina Umar, jangan kamu mencela orang yang man aqama maqamat tuhmah, barang siapa yang memposisikan diri pada posisi yang bisa membuat orang curiga kepadanya, maka jangan mencela ia akan orang tersebut. Nah berkali Sayyidina Umar, artinya dah posisikan roh tu bak posisi orang yang jet ke dicuriga lego tu poput malam we kena menjenguk dalam rumah go urusan poput malam. Ani watena gop ituduh tanya kan buat beruzan gelung. Ya dapat pegah ya. Sebab ji beda antara sikap kehati-hatian dengan beruzan. Punya sikap kehati-hatian giyulah agama. Hanya giyulah agama harus berhati-hati pula menyebab tempat-tempat yang berpotensi bisa merugikan atau membahayakan itanya. Yang hanggebi berprasangka buruk, yang berprasangka buruk yang hanggebi pat menyebab orang pertama ba Allah, hanjat berprasangka buruk ba Allah. Karena ada hadis kudusi, ana inda dhanni abdi bi, lun menurut yang disangka oleh hamba ke lun. In kana khairan fa khairun, ya sangka gad maka gad, wa in kana syarran fa syarrun, ya sangka buruk maka buruk. Maka harim itanya tab buruk sangka ke Allah hangge pampun daripada dosa.
Yang anggap putus asa. Putus asa adalah sifat iblis. Jadi putus asa daripada rahmat Allah dosa besar. Memang iblis dibisik tanya, pegahnya dak kalaki ampun tak hang ampun. Tujuan dia supaya katanya mangat putus asa daripada rahmat Allah. Tapi ketahuilah, pegah li Hasan Basri, salah ulama dari kalangan tabi'in, murid Sayyidina Ali, ketika Allah mengilhamkan kepada kamu untuk memohon istighfar, maka ketahuilah sesungguhnya Allah membuka jalan untuk menerima taubatmu. Yang mendan ingat, mungkin Allah gebisik baklung untuk long istighfar, tapi Allah hang terima. Sebab salah satu alamah syakawah nisyan dunub. Tanda sira urang celaka tua ke dosa. Makna tua ke dosa, lagi puput dosa, lagi hana kejadian tepu. Hana taubat deh. Yang tanda syakawah. Mang ketika tanya tingat ke dosa atas sesali, yang tanda tanya hana ruh dan syakawah. Memang iblis bisi, yang nak buat taubat, nak terima, tak jai ke dosa. Tapi dia ingat Allah ge sentuh atelung untuk istighfar. Allah ge sentuh atelung untuk bedah malam sembahyang tahajud. Allah ge sentuh atelung untuk dia perbanyak zikir dan memohon keampunan. Mungkin Allah ge ilham baklun untuk dia mohon keampunan, sementara Allah nak buka jalan keampunan kelun. Memang Allah nak buka jalan keampunan kelun, ge petua lun daripada taubat dan daripada istighfar. Yang menan taingan, dengan taingatnya akan mendorong katanya untuk berbaik sangka kepada Allah. Maka beberapa tempat lain menyertanya le dosa, dia baca kisah-kisah taubatnya salafus saleh. Nah, sebuah kitab yang ditulis oleh Ibnu Qudamah Al-Maqdisi, dan kitab At-Tawwabun, orang-orang yang bertaubat. Dan kitabnya kita anak Dubai, anak-anak dah Dubai bin orang lipih. Inan kisahkan taubat-taubat Malik Dinar, taubat Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad maknanya penyamun, pre-pre hurung bak jalan, tu gerampok harta. Dudo ge taubat. Gara-gara ge dengar hurung baca Quran yang berbunyi alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Dalam truk wate orang-orang yang beriman bahawa tunduk dan patuh tubuhnya untuk mengingat Allah. Nyan bak gedengar nyan tu. Nyan kan teguran. Angge lembugah meno Allah mia gena terima tanya. Kadang-kadang hana payah nak urang nasihat khusus. Hana payah nak urang bimbing khusus. Quran gop baca ta dengar jid ke ibrah pelajaran. Maka keun le Habib Muhammad bin Ali Al-Habsyi, idza sadaqal murid wajada syaikhahu amama babih. Apabila sira murid, mana murid nan orang yang punya keinginan untuk mendekatkan diri kepada Allah dengan secara tulus dan jujur, dia akan mendapati guru yang akan membimbingnya di depan rumahnya. Artinya dia tanya kau iradah li Allah gena bi bak jalan kebaikan, jalan petunjuk. Nyan hana payah minta gurai citruk gurai na petunjuk gurai katanya. Maka berpijak di ceritanya nyodrone tanya ka gede-gede li Allah ruh lam urang yang istighfar dan bertaubat, yakin Allah akan terima. Ya Allah ni berjelaka tanya hang peruh lang kelompok yang gebetua tu gebesesat dia. Gepemengan tanya ngan urang yang han akan menggerakkan tanya untuk kembali kepada jalan Allah. Yang perlu diyakini. Jadi baik itanya terpengaruh membisikkan iblis, dipegahnya hang terima taubat roh napu taubat. Jadi harus berbaik sangka. Ini cara atau kiban tips atau cara supaya mudah berbaik sangka ke orang. Pertama harus tak kuatkan iman bahwa segala sesuatu akan terjadi menyohana kadarullah. Ya kan? Apapun rencana buruk dari sira urang katanya, mi Allah nagi idinkan tetap akan terjadi. Alan laudib dunia tanya suporida yang tamita. Purida manusia, purida Allah. Mi laudib dunia tanya tamita rida Allah, tamita balasan ba Allah. Berarti dia hana perlu berburuk sangka kepada manusia. Jadi sifat-sifat yang laginya
Ijih na dua macam. Ada kala mentang mungkin terhilangkan dengan kedera tu. Hana perlu bimbingan guru. Ada kala mio kabrat tak kronis. Hana sele ngan terhilangkan kedera tu. Payah tayu gambling, tayu riadah. Maka landa sauh nak kun riadah, wana riadah latihan. Riadahnya harus di bawah bimbingan gure. Tajak bak siro gure, siro tungku yang dah percaya, dah pegah keluhan danyo, bimbing, petena bisikan-bisikan yang kengken, dah pegah bagaknya nyo lagi bisik. Gukun geriadah li gure mursyid. Nyam orang yang ka kronis penyakit hati berat. Tapi punya golong berat mentangjuk bergadah gero dengan cara-cara beno, gerenungi, ingat pualasan yang buruk sangka kurang lain sementara han terjadi sesuatu dalam alamnya menyokan kadarullah. Benarlah kira-kira tergantung bak pribadi orangnya puka kronis atau gelang kronis. Yang ka kronis hati pu bak legero yang payah butuh latihan atau digembleng oleh guru yang mursyid. Nah yang klaim apa tara? Yang kedua yang cara lawan ke kalau jauh memang. Berarti dah ingat bahawa han terjadi sesuatu menyokan qadarullah. Alian ingat pesan Nabi dalam hadis kudusi bahawa Allah ana inda dhanni abdi bi. Tanya menurut yang tak berprasangka kepada Allah. Yang tak berprasangka baik akan baik, tak berprasangka buruk akan buruk. Tapi ketahuilah atanyan mandum bersumber dari maksiat. Sebab katanya ketika bermaksiat secara merajalela bisa berdampak kepada buta mata hati. Orang yang ka berbuta mata hati handihli jalan kebaikan, tetap kan akan berprasangka buruk. Maka butuh riadah dari gure benar. Leboh penyebab buta mata hati. Pertama irsal jawarih fi ma'asillah, mengumbarkan anggota tubuh untuk bermaksiat ke Allah. Perlu irsalnya perlu hana tulim mecut. Istilah haji menyedap bahasa lain bina maksud lang kamu mandum puput. Yang ka irsal jawarih fi ma'asillah. Yang kedua at-tama' fi khalqillah, banyak berharap kepada manusia yang bisa berdampak buta mata hati dia. Kurang berharap ba Allah, dempu-dempu dah harap ba orang. Hantam dah pulang ba Allah. Ke hanya melakai ba orang, melakai tapi dah harap ba Allah. Ya Allah ni sentuh hati dengan lung bitimbi dah kena. Benar. Yang hana ada yang hana mendengar lebih ke dalam kebab ba Allah. Ada yang kelai penyebab buta mata hati atasannu fi taatillah, sikap berpura-pura dalam menjalankan ketaatan kepada Allah. Makna tasannu hana tulus. Lagi tanya maksud tak ibadat untuk pencitraan. Ibadat untuk pencitraan, untuk dapat pujian, untuk dapat popularitas, yang kena tasannu. Yang dampaknya daya kan bisa berakibat buta mata hati. Apa yang kelihatan ya? Batal pada puasa. Sesuai dalam hadis dari Nabi, kam min sa'imin, berapa banyak orang yang berpuasa tidak ada daripada puasanya kecuali menahan lapar dan menahan dahaga. Daripada hadis tersebut menunjukkan bahawa puasanya yang bisa membatalkan pahala puasa. Artinya puasa sebagai gelah untuk gelah tanggungjawab terlepas daripada kewajiban puasa. Adapun pahala-pahala puasa hana merumpa. Maka puasa dia bagi lebar tingkatan. Puasa khawas, puasa awam, puasa khawas, puasa khawasul khawas. Puasa awam menahan daripada apapun yang membatalkan puasa. Puasa khawas menahan seluruh anggota tubuh. Tun mata, tun hidung, tun babah, tun punyung, tun jara, tun kaki, tun perut, tun kemaluan. Tujuh buah anggota badan yang tak daripada yang diharamkan Allah. Yang baru puasa khawas. Ia puasa khawasul khawas, hati tidak pernah sabuh sa'ah pun berpaling daripada selain Allah. Ia puasa khawasul khawas hanya mampu dilakukan oleh Nabi dan Rasul dan para wali. Yang ulun biasa hang tanggup. Tanya yang ada potensi untuk taik derajat yang puasa khawas. Cara haji hingga dah jaga mata, jaga penyung, jaga babah, baik dah lakukan hal-hal yang haram. Melakukan hal-hal yang diharamkan dalam agama, memandang harta yang haram,
alian mengupat, menggunjing, fitnah ke urang yang memandum bisa membatalkan pahala puasa. Termasuk sumpah palsu. Sumpah palsu nya orang dayah nak tama orang Arab zaman 3 tan. Orang Aceh kurang mensumpah, punya orang Arab 3. Orang Arab datang yang barang mentang pi mensumpah. Sebab barang datang mensumpah wallahi li. Lain kan boleh mensumpah. Padu barang yang martuh demi Allah. Orang dayah kan yang mensumpah bab pegah barang. Ni Arab kan kita mublo Arab. Saya kata tanya yang lelaki kurang kayak mensumpah ni. Dia orang Arab doyan sumpah. Maka dia mensumpah sesuatu yang hana, sumpah palsu kan berdosa, bisa menggugurkan pahala puasa. Namimah, riba, alian sumpah palsu, alian al-kidbu, berbohong yang memandum bisa menggugurkan pahala puasa. Jadi beda antara gugur pahala puasa dengan gugur puasa. Nya gugur puasa wajib qada. Nya gugur pahala kena wajib qada, tapi dia hanya merumpak pahala yang dijanjikan daripada puasanya. Puji puasa dia hanya menahan lapar dan dahaga. Berarti dia hanya roh dalam kelompok orang disiksa gara-gara hana puasa, tapi bonus yang dijanjikan ke orang puasa hana merumpak. Ini kan lagi beda. Pertama, berdoa, siapa yang berdosa bila masjid kotor ataupun tidak benar pemanfaatan harta wakaf. Menyo masjid kuto dan na urang kalan nyan tanggungjawab so yang kalan. Ini jelas dalam kitab Bugiyah nam tulis. Ada dalam kitab lain nasyid ide cara untuk mengatbek siro dosa gi pelemah ba urang. Mesti nane mi dalam masjid. Drone tok supaya baik wajib atas drone tok nah urang na pelemah pada kai kalan lagi berarti jis juga berdosa hana ya peglihnya. Yang cara pakat berdosa go sebenarnya meno yang termasuk dalam perbuatan mungkar. Buat mungkar menyo kewajiban peglih mungkar atau urang yang kalan, kewajiban menghilangkan mungkar ada urang kalan, termasuk perbuatan mungkar dalam agama, mengotori masjid dengan najis. Kukuto masjid dengan najis perbuatan mungkar. Ada so wajib cegah perbuatan mungkar, ada so yang kalan. Kan macam urang bila masjid tu. Hanya bila mungkin 2 boh. Dosa ke karena agaknya nak komitmen untuk menjaga kebersihan masjid dengan cok ujrah atau nak gaji atau nak imbalan memanfaatkan harta wakaf masjid dengan nama bila. Ya orang lain so yang kalan letak kewajiban. Ada persoalan etika nak khilafiyah ulama. Karena dalam sebahagian ulama dalam kitab Mughni nak penjelasan bahawa ticak termasuk binatang yang najis hana mengalir. Binatang yang darah ji hana mengalir. Nya binatang yang najis ji darah ji hana mengalir. Fudalah ji yang termasuk timnya ka umum bala kaletan yang na pendapat yang memang gemaafkan. Tapi punya sengaja ambil contoh ngempel basah. Sehingga etika yang nak sagor deh kabeh muhu mazhab masjid nyam tadi. Timnya etika katu sampuh ngan sampuh yang tu. Baik ngempel kan basah je. Dicak yang katunya je kecair dalamnya tapel ngempel yang basah. Jadi menajis mazhab masjid.
Punya di tempat-tempat yang kaum mumbala hana mungkin le mak jaga rata sago kau edicak ai pega umpung dicak nan. Yang berarti pendapat yang pegah edicaknya ke pemaaf. Naji tapi makfu ke pemaaf. Karena salah satu penyebab dicak dalam masjid karena orang nak ketinggai salah satu sunnah Nabi iaitu membunuh dicak. Di poh dicak sunnah Nabi jamun anak mit pegat punanian karet belum nak pegat karet kan ya pusu dicak. Ini hanale kah? Hanale melatu-latu kan melatu-latu hana manfaat. Aku hendak pegat karet banyak mit tayak pusu dicak dalam masjid. 6-3 minggu hanale dicak kabeh. Dina salah satu sunnah Nabi yang hana tak boleh itu poh dicak. Sehingga berakibat kepada dicak dalam masjid. Jadi kembali ke pertanyaan so yang dosa menyo masjid kuto. Pertama le kutonya kuto ngempu. Pu kuto ngelabah, pu kuto ngen najis. Nya kuto ngen najis yang so yang kalian mendosa mehana pegleh. Nya kuto ngelabah wajib pegleh. Yang pertama. Kemudian orang yang kagak pajuh gaji khusus untuk gerawat masjid, yang dua buah kesalahan ke. Kesalahan karena kalian biarkan. Kesalahan kedua karena kagak pegang janji yang kau komitmen untuk jaga kebersihan masjid dengan terima gaji sekian di bulan. Alnya pemanfaatan wakaf hana betul nya nazir hana mendalih ke orang lain menyo nazir menyo wakaf nya karena kuasa nazir menyo lagi kotoran yang dalam masjid buno nya untuk izalah pegadah kotorannya mungkin bak memandung urang tapi menyo wakaf hana mungkin mandung urang mesti jamai ke pio ejek kat yang dia uruh harta wakaf masjidnya hanjut hana nazir yang nazir yang dosa ke. Tapi mesti nak edicak inan jamai yang pio kalian edicak ke pegelih edicak ejek dia jamai jut dan bungeh nazir dia boleh ini bungeh ke. Tapi menyo ya campur urusan harta wakaf hana hak orang lain ya hak nazir tu yang mendalih ke nazir saja menyo tekedi nazir hana betul ke uruh harta wakaf. Kemudian seluruh harta masjid Tuha ejit ke tasaruf ke masjid baru menyo masjid Tuha yang mentang mungkin untuk pemanfaatan hanjut ke tasaruf ke masjid baru tapi menyo masjid Tuha yang hana mungkin le gecok manfaat nya ji alih harta wakaf ke yang misil dah yang misil masjid harta wakaf masjid misil ji masjid harta wakaf dayah misil ji dayah lain harta wakaf menasah misil ji menasah lain dijid alih ke yang sama tapi yang mentang mungkin untuk pemanfaatan hanjut masjid awal mentang utuh mentang je pakai untuk sembahyang mentang je pakai untuk pegak beut cuma hana galak tili model jamun saga dia kan biasa tekana ta baru hana galak li ta Tuha ngan ejut tak cok bina harta wakaf ke masjid Tuha tak ba ke masjid baru hanjut sebab ideh mentang mungkin intifa cuma hantar tim intifa yang lagai dia harus tak beda mungkin cok manfaat atau hantar tim yang umumnya hantar tim karena ada baru dia punya hantar tim karena ada baru ya dia cok wakaf masjid Tuha tak memang masjid baru kecuali solusi ji waktu ke pegang masjid baru ke pertama masjid Tuha dalam masjidnya yang peluah kan kena tahu macam ke pegat aju pendamen di sekeliling masjid Tuha kait tamang kena dalam masjid baru nya hana pu pi nya mentang mukleh ulam ba lokasi mentang mukleh ya hanjut. Kemudian jauh di kegure ja di kegure meruku nya datanya le geruku pu lagi ruku ke Allah itanya mesti urut pensil inan gimana cara ada cok bai ruku urang semula lam-lam nak ruku mana ruku kah ejek sira semula gegelang cat nanjut kecuali tanah hitam jadi menyo melakukan ruku tidak seperti ruku kepada Allah hantruk jaro gure tacum ya hana meruku man taruku ngangka ruku ke ganyan untuk tacok jaro ke dan cok jaro tak mumat jaro lainnya gure temdang ya gure handeng dang kena ramai jamai gedang kena tidak gedu meteo dia tacum jaro yang kamu ruku bacut ke hana kasat yang ruku lagi ruku ke Allah kecuali sujudnya yang
lebih ketat je. Nya sujud ada hana kasat pi sebab hanjut sujud kepada selain Allah. Tu takzim ke gurai tanya model sujud. Tak sujud iku gurai tu. Babetan tak pegah ilmu kan lum sujud lagi ke Allah nya haram. Tapi mio tamu mat jaro, tamu tuut. Tak pusinget wajah tanya untuk tacok jaro gatnya ni hendak sujud. Sujud ke sujud langsung mayang je. Tu geduk sira gurai no tok tanya nan dah sujud. Lagi model sujud langsung mayang. Walau dah pegah hanya sekedar untuk menghormati tapi kan lagi hormat ke Allah. Nya haram. Tapi punya ruku nyan mi hana dak kasat lagi tak takzim ke Allah hana buku. Ulam ni tanya si hana dak kasat ruku. Dak kasat ni cok jaro gatnya. Aman dajak wa gurai nang geduk. Cok jaro gatnya duk tacok. Kan hana dak kasat ni ruku gatnya. Ya hana ruku. Jadi yang hanjut sujud maksud sujud kan sujud duk cok jaro, cik sujud aja secara khusus. Nyan hanjut mutlak haram. Tapi mi ruku, mi ada kasat ruku lagi ada takzim ke Allah yang baru haram. Malah mi tak bersama dalam gurai di lagi Allah yang kali haram tok je ke murtad nah. Syirik tu. Yang pertama yang ingin ingatkan kembali pu yang kali lunjuk benarnya amaikan khusus dalam bulan Ramadan supaya bulan Ramadannya sama-sama katanya mendapatkan Ramadan yang penuh barakah, insyaallah makbul doa dan mudah-mudahan Ramadan kali ini benar peningkatan daripada Ramadan-Ramadan sebelumnya. Lun sebagai pemateri selamanya dalam badan-badan bulannya menyuna kata-kata yang menyinggung perasaan atau jika tipih hati urun-urun mohon perbanyak maaf kerana katanya akan dah sonsong Ramadan. Mudah-mudahan dalam bulan Ramadan baikna ke sangkut paut yang jid ke bengih, yang jid ke adawah, jid ke permusuhan di antara katanya. Lanjut kita tamang dalam baca doa, mudah-mudahan Allah kabulkan hajat dan doa-doa. Alhamdulillah minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba walidina warhamhum kama rabbawna shighara. ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولمعلمينا لمن له حق علينا لمن أحسن وأحب إلينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم يا محول الأهوال حول أهوالنا إلى أحسن الحال. اللهم ثبتنا على الحق فيما نقول وثبتنا على الحق فيما نفعل وثبتنا على الحق فيما نعتقد إنك على كل شيء قدير. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا عيبا إلا سترته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مسافرا إلا وصلته ولا عازبا إلا زوجته ولا طفلا إلا ربيته ولا ولدا إلا أصلحته ولا حاجة من هوائج الدنيا هي لنا فيها رضا لنا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم ربنا انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم ربنا انفعنا
بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم بارك لنا فيما بقي من شعبان وبلغنا رمضان وأعنا على الصيام والقيام وتلاوة القرآن بخير ولطف وعافية برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين على هذه النية وكل نية صالحة أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله